Хоһоон үөскүүр долгуйуттан, хомус тыаһа түгэнтэн, хомолтоттон, үөрүүттэн, хоҥкунаабыт иэйииттэн. Хоһоон суһума. Настоящая ценность рождается не в офисах, а в цехах. Компания «Всет» — это собственное производство. Мы создаем не просто нагрудные значки, а вещественную память. Ваши корпоративные традиции, награды за достижения, памятные символы. Мы воплощаем их в металле, эмали и качестве, которое пронесете через годы. «Офсет» — ваша история в металле. Айгыстыта сухмантан саҕаланаллар эбит, Ан дойду арыгырар артыктара. Манна кэлэн сэмэйдик түмүктэнэллэр эбит. Ан дойду Таптал диэн баар. Баар. Кини куруук баар. Сүүһүнэн үйэлэр тухары, тыһыынчаннан сыллары улаҕаларыттан, мөлүйүөнүнэн мүнүүтэлэр көмүс сөкүүндэлэригэр тиһиллэн, өрүү кини үөскүүр, өрүү кини өрөгөйдүүр. Ким эрэ дьоллоох олоҕор, ким эрэ сырдык дьылҕатыгар. Кини куруук баар. Арай биһиги барабыт, төннүбэттии сүтэбит, эргийбэттии көтөбүт. Оттон таптал куруук баар, өлбөт аналлаах. Кини эмискэ кэлиэ, билиэн ылыа. Тапталы кыайар күүс суох, тапталтан куотар кыах суох. Эн бэйэҥ эрэ сыыһыма, эн бэйэҥ эрэ сыыһырыма, эн хаһан да сымыйалаама. Кини баар буолуоҕа оччоҕо куруутун, куруутун. Сайдам санаалаах Сахабыт сирин дьоно сэргэтэ хоһоон суһумун иккис таптал иэйиитин туһунан түһүлгэбитин Саха народнай поэта Саргылана Гольдерова Саргы Куо сүүрбэлээх саастарыгар суруйбут «Таптал туһунан монолог» диэн хоһоонтон быһа тардан эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Кини таптал туһунан суруйуута поэзиятын биир күүстээх өрүтэ. Ол да иһин буолуо, хоһоон хонуутугар үктэнээт, тапталы туойбут бэйэм диэн билиммитэ. Күндү көрөөччүлэр, билигин Саргы Куо эрдэтээҥҥи поэзиятыттан таптал иэйиилээх хоһооннорунан түһүлгэбитин арыйаллар бастакы уонна иккис хоһоон суһумун кыттыылаахтара. Хоһоон суһума. Быраһаай, ол эрэн, төнүн эн, миэхэ төнүн, Хойутун да буоллар, көһүн эн, миэхэ көһүн. Быраһаай, ол эрэн, умнумаар, эн миигин умнумаар, Алҕаһыыр, албынныыр, таҥнарар буолумаар. Тыйыс тымныы тыаллаах түүн, баҕар кыһын, баҕар курус күһүн. Мин сылаас тыыным эйиэхэ тиийиэхтин. Сурук да буолбатах, сурах да буолбатах. Кэрэ түүл буолан, эрэл, итэҕэл буолан. Мин сырдык кутум эн эрэйгин чэпчэтиэхтин. Быраһаай, ол эрэн төнүн. Эн миэхэ төнүн. Хойутун да буоллар көһүн. Эн миэхэ көһүн. Сыллар аастылар, быдан сыллар аастылар. Эн кэллиҥ. Хараан халбархай кэмнэри халтараан хабылык хаардары тоҕо кэһэҥҥин эн кэллиҥ. Болоорхой, омун, оһол олох суолтатын туора сотоҥҥун. Дьол дьикти иэйиитин сүрэхпэр уматаҥҥын эн кэллиҥ. Олоруом суох этэ, олох да, эн кэлэргин итэҕэйбэтим буоллар. Кэллиҥ дии, сэгэриэм, кэллиҥ, күлүмнүүр-тырымныыр күнүм курдук сырдык, кистэлэҥ кэрэлээх түүнүм курдук дьикти. Тыллар тыынар олох муҥутуур дьоло. Сайдыытын долгуна, самаан сайынын уйгута, олоҕу уһансар ууһа, умуллубат сулуһа эн кэллин. Дьоллооҕор да үрдүк, үлүскэн үөрүүтэ сүппэттии, кэрэ күлүмэ өспөттүү, уһуга көстүбэт умсулхан көтүү, умайар уурабыл, уоттаах таптал, эн кэллин, эн. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биэриибитин таптал таҥаратын өрө тутар, таптал баарыгар, таптал күүһүгэр итэҕэйэр, киэҥ көрүүлээх поэт, 2026 сылы норуот поэта диэн үрдүк ааттаах көрсүбүт Саргылана Васильевна Гольдерова Саргы Куоҕа ананар. Кини айар олоҕун бастакы хардыыларын сэгэтэн көрөр эбит буоллахха, аан бастакы хоһоонун 14 саастааҕар маҥнайгы хаар түһүүтүттэн үөрэн, мин 14 сааһым хаара диэн тыллардаах хоһоону суруйбут. Оттон бастакы бэчээттэниитэ 1977 сыллаахха Эдэр коммунист хаһыакка «Санааларым» диэн хоһоонунан бу тахсар. Уонна бу хоһоон ааҕааччы киэҥ сэҥээриитин ылар. Санааларым, мин кынаттаах табаларым туундарам тумарыгар мунан да хаалбаккыт, арай мин сатыы ыллыкпын тумнан ааһаҕыт. Санааларым, санааларым, ардыгар эрдиитэ суох иҥнэстигэс тыыларым, туохха эрэнэн өсөһө, сүүрүктээх олоҕум өрүһүн тоҕо устаҕыт өксөйө. Бу хоһоон тылыгар ырыа айааччы, дьүрүлдьүт Степан Васильев олус үчүгэй ырыаны суруйбута. Ырыа ырыаһыт Саргылаана Бугулова репертуарыгар көрөөччү күүтэр, сөбүлүүр биир ырыатынан буолбута. Күндү көрөөччүлэр, билигин эһиги болҕомтоҕутугар бүгүн үлэлиир сүбэбитин билиһиннэрэбит. Ол курдук Валентина Григорьевна Семенова Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үөрэтэр Институт саха литературатын хаапыдыратын сибиэдиссэйэ, тыл билимин доктора, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. Кирилл Михайлович Семенов Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай тыйаатырын артыыһа, бастакы хоһоон суһумун кыттыылааҕа. Уонна биһиги түһүлгэбит солбуллубат председателэ, Ийэ тыл көҥүл түмсүү салайааччыта, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Саха телевидениетыгар Саха суола биэрии ааптара ыытааччыта уонна норуот суруйааччыта. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги студиябытыгар баар худуоһунньукпутун уонна музыкаммытын кытары билсиһиэҕиҥ. Эһиги болҕомтоҕутугар Россия худуоһунньуктарын айар сойууһун чилиэнэ Октябрина Спиридонова уонна биһиги бу таптал иэйиилээх хоһоонноруттан туох эрэ дьикти хартыына айыллан тахсыаҕа диэн кэтэһэбит. Октябрина Ивановнаҕа ситиһиилэри баҕарабыт. Ону кытары биһиги эдэркээн музыкаммыт Марк Жирков аатынан музыкальный колледж төрдүс кууруһун устудьуона Лейла Мурадова махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр билигин таптал туһунан хоһооннор, хоһооннору ааҕыыларын истиэхпит иннинэ бэйиэттэрбит дьэ бу таптал туһунан төһө дэбигис түргэнник суруйалларый, төһө элбэх хоһоонноохторуй, ол туһунан биһи билиэхпитин баҕарабыт. Бэйэм ханаабын бартын тоҕо тэбээн кээһэбин. Онно туохтан даҕаны кимтэн да хайабакка били нууччалыы предельно честно. Эп туох баарын бартын таһааран кээһэбин ону хороҕор аһара хорсун диэччилэр. Киһи кыайан били хайабат темаларын иин хайыын диэн хоруйаҕан диэннэр хорохтор һөҕөллөр быһыылаах хорохтор Хүргүлүү хаҥыллара дууча. Дьэ уонна биһиэхэ эдэркээн поэттар бааллар. Дьэ билигин саамай кинилэр таптал иэйиитигэр куустарар саастара буоллаҕа дии. Ханыахпар хас биирдии аҕылаан эрэр поэт аан бастаан таптал туһунан хоһуйбута буолуо дии саныыбын. Ол онон бастакы кэмнэргэ мин хоһооннорум үксэ таптал туһунан этилэр. Ам маҥнайгы таптал дьоҥҥо барылыгар баарар буола дьаһаныыбын. Оннук. Аны бу тус тус бэйэм олоҕум биирэ биир түгэнэ биир түгэнэ чаҕылхай ону хоһуйаммын суруйбутум кутурҕаны биллэххинэ истиҥ дьолу эмиэ билэҕин истиҥ дьолтон инник курдук бара тураҕын диэн Үрүҥ уонна хара биһи олохпутугар тэҥҥэ биһи олохпутугар куруут баар буолуоҕа хааны сүтүөҕэ Махтал. Онуттан биһиги кынаттаахпыт бэйэтэ хоһоон суруйар эбит. Онон буолна Василий Васильевич Бурнашов диэн биһиэхэ бүгүн кэлэн олорор. Таптал туһунан дьон оттон эти уолаттар эдэр уолаттар эттилэр эдэр сылдьан оттон киһи иһин бастаан туора киирэр иҥниир этэ. Оттон махтанабын диэн биир хоһоону киһи бэйэтэ киирэн кэллэ. Хайдах таатын өттүнэн эргитэн көрдүм, хайа өттүттэн олобун, хайа өттүттэн хоруйабын диэн курдук. Онтон махтанабын диэн, дьылҕабар, олохпор, ойохпор махтанабын диэн. Саргылана Гольдерова 1981 сыллаахха Саха государственнай университетын бүтэрэн, Хоту Булуҥ улууһугар Таймылыырга учууталынан, онтон Анаабырга оройуон хаһыатын корреспонденынан үлэлээбитэ. Хоту дойду суһумнуур дьүкээбиллээх дьикти айылҕата эдэр поэкка саҥа образтары, хоһуйуулары бэлэхтээбитэ. Харах уутун курдук сулус халлаантан тохтор, көмүс муостаах маҥан таба туундара мурсунугар охтубута. Ким да, кими да бырастыы гымматаҕа, ким да, кими да ааттаспатаҕа. Эдэркээн поэт 1984 сыллаахха комсомол обкомун сыл бастыҥ дебюта диэн бириэмийэтинэн бэлиэтэммитэ. Бу курдук, эдэркээн Саргылана Гольдероваҕа поэзияҕа киирэр аартыга арыллыбыта. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар бастакы бөлөх ааҕааччыларын билиһиннэрэбин. Анна Иванова Алтаана кыната Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай тыйаатырын үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Марк Филиппов. Айтал Намытаров кыната Саха телевидениетын редактора, ыытааччыта Дая Барашкова уонна Ким Семенов кыната Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатырын артыыһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Лена Маркова көрүөҕүҥ. Соҥуорбут куппун дьалкыта, иһийбит иэйиини эргитэн, тапталы умнубут сүрэххэ, тапталы эрэ той диэтилэр. Көҕөрөр күөх халлаан үөрүүнү үксэтэрдэтэ, ыра санаабыт сырдыга, күммүт күлүмнүү күлэрэ. Хаҕыс тыал ыксата үргүтэн, бүппүтэ ол үөрүү түргэнин. Дьыбардаах тымныынан хаарыйан кэлбитэ олохпут күһүнэ. Күһүҥҥү күнү хаххалыы хараҥа былыттар усталлар. Тоҕотун ситэри эппэккэ барбытыҥ соҕотох хаалларан. Эйигинэ суох санньыйа, саҥа күнү көрсөбүн. Сыл-хонук хаардарын ууллара, олоро сатыыбын соҕотох. Эйигин санатар сиккэр тыал, суугунас күһүҥҥү сэбирдэх, эн таптыыр хараххын көрдүүбүн, чыпчыҥныыр чаҕылхай сулуска. Тапталбыт нарын иэйиитэ салҕанар инники кэскилгэ. Дьылҕам анаабыт киһитэ. Тыыннааххын санааҕа, сүрэххэ. Халлаан эрэ билэр, хайдах эйигин таптыырбын, хараҥа түүн уһуну. Эн мин нарын ырыам, сүрэҕи сылаанньытар, дууһаны ыллатар ымыылаах ырыам тыла. Эн мин саппаҕырбат күнүм, сайҕаан, ыраастаан ааһар күүтүүлээх ардаҕым таммаҕа. Эн мин күлэр күнүм күөрэгэй чыычааҕа, муммут санаам сырдык ыллыга. Эн аттыбар баргыттан дьоллонуом чуумпуран, бу олоххо эйигин эрэ харыстыам барыттан. Киэн эбэ ардаҕы иһиллээн иһийиэхпит чуумпуран. Эн аттыгар баарбыттан дьоллонуом олуһун. Халлаан эрэ билэр хайдах эйигин таптыырбын, хараҥа түүн кылгаһыан. Иккиэн эрэ ардаҕы иһиллээн, иһийиэхпит чуумпуран. Оччолорго эдэр хааным кыынньыбыт, Сүүрэрим, ойуоккалыырым, хорсуннаахтык да өрө көтөн дабайарым, куттаныы, баттаныы быстах ардах курдук ааһара. Бүөм сири түүлбэр дойулаабатаҕым. Баҕа санаа эрэ миигин өрө тардара. Дьиҥ бэйэм олохпун оҥостоору, туттаары, инники кэскилбин күрүөлээри. Арай күн оройугар биир дьикти көстүү күлүмүрдүү сырдыы сылдьар эбит. Биллибэккэ ааспыта, итэҕэйбэккэ көрбүтүм, сулус үҥкүүлүү сылдьар эбит. Толкуй төрөөбүтэ, ыйытыы үөскээбитэ. Сүрэхпиттэн тута ыйыппытым, туох иһин маннык мэниктээн бардын? Сорхан курдук Бөрүйэр былыттары көрөммүн, биир өйдөбүл үүммүтэ. Тыйыс кыһын холоругар сааскы сибэкки тыллар эбит. Ама бу ду, ама чахчы ду, илэ бэйэтинэн сыдьаайда, аан дойдуну аймаабыт алта буукубалаах тыл. Маҥнайгы сулус үҥкүүтэ Өйдүүбүн ол кэрэ, нарын түгэни. Ырыаҕа иккиэн эрэ уйдараммыт, үөһээ-үөһэ күөрэччи көтөрбүт. Мин баарбын аттыгар. Сүрэҕим кыыма эйиэхэ талаһар, кутум-сүрүм эйигин ыҥырар. Өр утуйбут сайыммын эргиттиҥ, хагдарыйбыт сибэккибин тилиннэрдиҥ. Мин баарбын аттыгар. Дириҥнээх, ыйааһыннаах санааҕар тимирэҥҥин, мунчаары эйиигин баһыйан турара. Эн көмүс таммаҕын ханна да куоппатын туһугар, чуумпуга оргууй сэрэнэн кууһуоҕум. Мин баарбын аттыгар. Оо, Дьоллоохтук да күлэрэ, сылаастык да мичээрдиирэ, олох суолтатын кини бэлэхтээбитэ. Олох суолун кини эрэннэрбитэ. Мин баарбын аттыгар. Аптаах тылларгынан ыга куоһаҕын, эн кэрэ мөссүөҥҥэр бүтүннүү бэринэбин. Дурда, хахха, көмүлүөк буолуом, эрэн миэхэ кынаккар, мин баарбын аттыгар. Күнүстэри күүтэр мин күнүм, түүннэри кэтэһэр мин ыйым, маҥнайгы тиһэхпитигэр биири эрэ этиим. Дьоллоохтук өрө көтүөххэ. Үөһээ-үөһээ көтөн үҥкүүлүөх. Тулам барыта чуумпурбут, оннооҕор мэник тыл сылайан туйбут. Арай хараҥа халлааҥҥа туолбут ый дьаарбайар, түүҥҥү ыалдьыт буолан сириэни сырдатар. Түүлбэр киирэр, эйигин көһүтүө. Сиэттиһэн күөх хонуунан сүүрүөхпүт, сибэкки үргэн, баттаххар кыбытыам, ыксары куустуһан уһуннук туруохпут. Сай ортото өҥүрүк куйааска хойутаан тыллыбыт ньургуһуннуун кэпсэттим, саҥата суох болҕойон, сэргээммин иһиттим. Биһиги эмиэ эһиги курдук тапталы билээри саас эрдэлээн нуоҕайа тыллабыт. Сүрэхпит сөбүлүүрүн көрөн үөрээри тоҥ буору тобулан тахсабыт. Унньуктаах уһун кыһыҥҥа түлүк уубар түһээн көрөбүн, сай ортото өҥүрүк куйааска сир үрдэ киэркэйэрин, дьэрэкээн сир симэхтэринэн кийиит кыыстыы симэнэрин. Түүлбэр көстөр кэрэчээн чэчиги илэ көрөн үөрээри айылҕа ыйааҕын утардым, хойутааммын тылынным. Хагдарыйыам күн сыралҕанын тулуйбакка, сайыҥҥы ардаҕы уйбакка, ол эрэн ыра санаабын ситистим, кэрэчээн чэчиктиин сиэттистим. Ньургуһунум кэпсээнин түмүктээбитэ, сиккиэр тылга имириттэрэн нуоҕалдьыйан ылбыта, кэрэчээн чэчигэр хайыспыта, сипсийэн тапталыгар билиммитэ. Эн сиккиэр тыалгын? Мин долгуммун аргыйдык имэрийэн ааһаҕын, онтон үөрэммин уу ньууругар оонньоомохтоон ылабын. Эн сиккиэр тыалгын. Мин кутаабын, миигин кууһан ыллаххына, сүрэҕим төлөнүнэн ыһыахтанар, өрө күүдэпчилэнэн халлааҥҥа харбыалаһар. Эн сиккиэр тыалгын. Мин салгыммын эрийэ тутан эргичитэн аастаххына, добун холорук буолан ытыллан ылабын, эйигинниин сиэттиһэн хонуу устун сүүрэбин. Эн сиккиэр тыалгын. Мин аар хатыҥмын. Аттыбынан сиккиэрэн сипсийэн бардаххына, эйигин уруйдуу лабааларбынан далбаатыам, сэбирдэҕим суугунунан тапталбар билиниэм. Эн сиккиэр тыалгын. 1980 сыллар ортолоруттан 1990 сылларга саха поэзиятыгар кыргыттар хото киирбиттэрэ. Кинилэр хас биирдиилэрин уратыларын уонна ситиһиилэрин туһунан аан бастаан биир бөлөх суруйууга народнай поэт Рафаэль Баҕатаайыскай ырыппыта. Сандаарыйар сыһыыларбыт санаалардаах чыычаахтара диэн эссиэтин биир геройунан Саргылана Гольдерова буолбута. Кини онно этэр Верлибр көҥүл хоһоон форматын хара ааныттан атын кыргыттардааҕар кыайа-хото тутан туттубута. Кини ити форманы сатаан кыайарын көрдөрөр буолбакка, санаатын халыыпка хаайбакка толору этээри талан ылбыт буолуохтаах диэн санаатын үллэстэр. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар бастакы бөлөх. Хоһооннорун ырытар тыл билимин доктора Валентина Григорьевна Семенова. Анемподист Сафроновтан саҕалаан отон саха поэзиятыгар таптал туһунан хоһооннору бука барыттан хоһоонньуттар, айыргы холооннооччулар бука барыттан оччоттон баччаҕа диэриттэн хуруйан кэллэхтэрэ. Биллэрин курдук оттон лирика диэн киһи ис долгуйуутун, иэйиитин биэрэр хоһооннор бөлөхтөрө буолар. Бу түһүмэххэ кыттыбыт хоһоонньуттар уонна кинилэр кынаттара үрдээх үчүгэйдик оттон артистичнайдык толордулар уонна да кинилэр туох баар бука барыларын хамсаныылара, тас көстүүлэрэ, таҥастара-хаптара толкуйдаммыт диэммит көрөбүн. Инньэ гынан барыта хайдах эрэ бэйэтэ театрализованнай дьүһүйүүлэр курдук бардылар. Маҥнайгы кыттааччыларбыт Анна Иванова Алтана уонна Гмар Филиппов кинилэр тобу олох сэһэнэ диэн Алтана бастакы оттон хоһоонун аахтылар. Онно тобу биллэн турар табыллыбатах тапталы хоһуйар лирическэй хоһоон. То лирическэй герой бойымньыга тон урутку кэмин ахтар саныыр. Ото чахчы даҕаны киһи олох таптыыр кэмигэр туох барыта олох киһи маны киһи анаата өрө көтө сылдьарын кини үрдээх үчүгэй бу көҕөрөр күөх халлаан үөрүүнү үксэтэр да этэ күммүт күлүмнүү күлэрэ диэн бэргэнник бэлиэтиир. Ол эрээри тон бу дьоллоох түгэн уһуннук тон уһаабатах эбит. Ол эрээри төһө даҕаны тон герой бу төһө даҕаны уустук санааҕа ыллардар даҕаны бу иэйиини дьылҕа бэлэҕинэн ааттыыр. Онон оттон хубу курдук оттон хардата хуохтаҕаны буолар таптал киһи олоҕун байытарын уонна киэргэтэрин бэлиэтиир. Оттон түүҥҥү санаа диэн хоһоон хайдах эрэ тиэмэтинэн эмиэ манныгы хоһоону эмиэ салгыыр элегическэй, ол аата эмиэ бир чуумпу, ханаарҕабыллаах иэйиилээх курус тыыннаах айымньы. Ол гынан баран биллэн турар кинилэр бу хана түһүүтүгэр күлүктэппэттэр, хайдах эрэ кинилэр сырдык санньыар тыыннаахтар. Онтон иккис паара биһиэхэ эдэр хуруйа эдэр холонооччу Айтал Намытаров уонна Дая Барашкова аахтылар. Маннаттан бу пролог бастакы хоһоон пролога эдэр саас туһунан кэрчиктэн саҕаланар. Отто кырдьык даҕаны бу Айтал этерин курдук эдэр сааската туох барыта холобур кэнэтэр бу куттаныы баттаныы быстах ардах курдук ааһара диэн эмиэ сөпкө бэлиэтиир. Тыйыс кыһын холоругар сааскы сибэкки тыллар эбит диэн эмиэ бэт бэлиэтээһин. Уонна кини аныгылыыттан эдэрдэрдии эмиэ этэр, илэ бэйэтинэн сыдьаайда аан дойдуну аймаабыт алта буукубалаах тыл диэн. Кини маны таптал диэбэт эрээри, оттон бу алта буквалаах тыл диэн саха даҕаны тылыгар, нуучча даҕаны тылыгар оттон таптал, любовь диэнин холобур эмиэ интэриэһинэй баайтык эмиэ иһиллэр. Уонна оттон киниэхэ оттон манна эдэр киһи буоларын быһыытынан оттон тылга иһин оттон холобур киниэхэ маннык тутуһуохха сөп дуу, баҕар отто кини тыл тардыытыгар түбэһиннэрэн баҕар эмиттэн бэйэтин санаатын эмиэ тиэрдэ сатыыра буолуо холобур кини хорсуннаахтык диир ону то хорсуннук диэххэ сөп буолуо дириҥнээх ыйааһыннаах санааҕар тимирэҥҥин диэн онуттан дириҥ диэн да ол гынан баран баҕар кини бу тон тугун уһатаары да тон сөп түбэһиннэрэн тыл ритмигэр сөп түбэһиннэрин итинниктэн этэрэ буолуо дурда хахха көмүлүөк буолуон диэн ситим истэргэ хайдах эрэ бу көмүлүөк диэн тыл атын курдук да бу кэккэҕэ ол гынан баран син биир бу туох хаһыйбыт тоҥмут киһиэхэ маннык сылааһынан илгийэн бу көмүлүөккэ иттии табысыраллыы атын тустаахха эмиэ дьол үтүө түгэн буоллаҕа диэн онон буоллаҕына бу бүтэһигэр эмиэ кини этэр чэ маҥнайгы тиһэхпитигэр биири эрэ тиим дьоллоохтук өрө көтүөххэ диэн этэр Тон маҥнайгы тиһэхпитигэр диэн хайдах этии эбитэ буолла, мин манна дьылҕаны өйдөөбөтүм. Ол гынан баран, оттон бу эдэр айааччы диэтэххэ, хонун булумньулардаах, онон оттон мин киниэхэ эмиэ ситиһиилэри баҕарабын. Онтон үһүс паара Ким Семенов уонна Лена Маркова. Маннаттан эмиэ бу маннайгы таптал диэн хоһоонноро сүрдээх оттон сэргэх ис хоһоонноох, сюжеттаах даҕаны диэн этиэххэ сөп. Ол курдук Ньургуһун уол сай ортото бу кэрэ чэчиги көрөөрүм, кини бу сай ортото хойутаан тыллыбыт эбит. Онон соторуннан хагдарыйар дьылҕаламмыт эбит. Ол да буолар кини дьоллоох, ыра санаатын ситиспит. Онон бу сибэкки тапталын суруйуу сонун көстүү буолар. Иккис хоһооҥҥо аны таптыыр киһибит сиккиэр тыл буолан бу айылҕа араас көстүүтүн ылынар долгун буолар, аатул, кута, салгын, хатыҥ дьүһүнүн ылынар таптыыр киһитин кытары алтыһыыларын, истиҥ сыһаннарын көрдөрөр. Онон хайдах эрэ бу ньургуһун сибэккилэр тапталлара, эмиэ даҕаны бу сиккиэр тыл, хатыҥ, салгын диэн мин хайдах эрэ испэр кинин оло бу биолог поэт эбит диэн мин бэйэм санаатым диэххэ. Онон бу хоһоон Петр Тобуруокап били аар хатыҥ буоламмын диэнтэн саҕаланар лирическэй хоһоонун санатар һэргэх айымньы. Онон оттон мин бу кыттааччыларга бука барыларыгар бу инники түһүмэхтэргэ ситиһиилээхтик кытталларыгар баҕарабын. Мин курус ахтылҕаным, сырдык сулус тапталым, махтанабын эйиэхэ сырдык сылаас тапталгар. 1985 сыллаахха Саргылана Гольдерова бастакы аһаҕас сурук диэн кинигэтэ Чечир 85 кассетник иһинэн бэчээттэнэн тарҕаммыта. Бу кинигэ хайдах таҥыллыбытын туһунан суруналыыс Георгий Белоусов сэһэн сирэ биэриитигэр кэпсээбитэ баар. Онно эдэркээн 26 саастаах поэт кыыс бу кинигэни таҥар Михаил Елисеевич Тимофеевка эппит «Э, бу соччото суох, куһаҕан хоһоон, бу маны киллэрбэппин» диэн. Онуоха редактор Михаил Тимофеев Саргылаана хаһан даҕаны бастакы хоһоонноргун куһаҕан үчүгэй диэмэ, бастакы хоһоонноруҥ хайаатар даҕаны күндү уонна дьиҥнээх айымньыларынан буолуохтара диэбиттээх. Күндү көрөөччүлэр билигин эһиги болҕомтоҕутугар иккис бөлөх ааҕааччыларын билиһиннэрэбин. Ол курдук Сергей Семенев Сэгэй Кыната Елизавета Потапова Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа, Былатын Ойуунускай аатынан Саха академическай тыйаатырын артыыһа. Саргылана Стручкова Саргылана Маалыкай, Кыната Алгыс Макаров, киинэ тыйаатыр артыыһа, режиссера, продюсер, Саха Республикатын култууратын туйгуна уонна Александр Уваров Сата уола, Кыната Дайыына Байдам, Нам улууһун Отуу уота литературнай түмсүү кыттыылааҕа. Доҕоруом, мунчаарбыт түгэҥҥэр ыҥыраар эн миигин сипсийэн, оччоҕо баар буолуом аттыгар сиккиэр тыал буоламмын илгийэн. Кэлиэҕим, үрүҥ лыах буоламмын, күөх ньууру эргийэ көтөммүн, сибэкки кэрэтин таламмын, сэгэрбэр эйиэхэ аныаҕым. Көҥүлгэ көрүллүүр күөрэгэй, дьырылас ырыатын дьиэрэтэн, айылҕам кэрэтин бэлэхтиэм. Көстүбэт сурукка киллэрэн, сүрэххин сүрэхпэр тириэрдэн бэлэхтээ дуу дьолло эн миэхэ. Иэйбэтэх иэйиибин иҥэрэ, кэрэчээн лыах буолан көт дайа. Санньыарбыт дууһабын уоскутан, чаҕылый, дьэрэкээн суккустуктуу, сырдат дуу олоххун саҥаттан, сырдык күн буолаҥҥын сыдьаайан. Оччоҕо курус ыар санаабын кыйдыаҕым киэр илгэн, киэр үүрэн, үс куппун ыраастыам түгэхтэн бар дьоммор тиийиэҕим сэгэйэн. Тэтэркэй сибэкки кэриэтэ, чэмэлкэй эн сырдык сэбэрэҥ, сүрэхпэр үтүө кыым иҥэрдэ, дууһабын таарыйан симээтэ. Хоһоонум хомоҕой тылларын, ыпсаҕай иэйииким сүмэтин аныаҕым эн сырдык бээҕэр долгуйбут санаабар уйдаран. Ырыабын ыпсаран ыллааммын, кэрэҕин уруйдуу туойуоҕум, сибэкки дьөрбөтүн ыламмын, истиҥник утары уунуоҕум. Тапталым сылааһын ыытабын, сүрэхпэр истиҥник иҥэрэн, аар тайҕам, таас хайам үрдүнэн, сыыдам уот буоламмын көтүтэн, эн биһи тапталбыт сандаардын, үйэ саас тухары сүппэтин, ахтыспыт сүрэхпит кутаата умайдын, суолбутун сырдаттын. Тапталынан таһымныыр, дьалыҥынан дьалкыйар, үтүө, Кэрэ кэмнэри номнуо ааһан эрэҕит. Сүрэх үөрэн эппэҥниир, сүһүөх хамсыы долгуйар. Дьиктилээхэй түгэнэ, күрэммитин түргэнэй. Хара быарым хамсыар диэри, хааным кэйэн тыгыалыыра. Тохтообутун тоҕо сүрэй, эстибитин эмискэтэй. Харахпынан хайгыырым, сүрэхпинэн сөбүлүүрүм. Суоҕун иһин быһыыта уоскутабын бэйэбин. Күһүҥҥүлүү курас, кыһыҥҥылыы тыйыс, дьылҕам миэнэ дьыл эргиирин кэриэтэ, сааһырбыт сүрэхпэр сааскыны эргиттим. Муус устар ыйыгар муус чопчу ыйанар. Муус чопчу курдук дуу, мууһура чэҥирбит мин чэрдээх сүрэҕим мааныттан, сылаастан манньыйан мөһүүрэ таммаҕын тохпута. Күһүҥҥү хаһыҥнар хаарыйбыт, кыһыҥҥы тымныылар хамылбыт, кырыалаах хаардарын, муустарын күн суоһа уулларда, көрүлүү суоһарда. Кэтэспитим да сааһы, күүппүтүм да күнү. Төрүөхпүттэн төлкөбөр, төрүттэртэн тиксибит тыллыы кэрэ түгэнин тыыммакка да күүппүтүм. Болгуо мууһунан бохсуллубуттан босхолонуохтаах этим мин. Сааскы саймаархай салгыны сайа тыыныахтаах этим мин. Муус устар, муус устар, кэтэспитим эйигин. Дьылҕам тыйыс ыйааҕын, тургутуутун арааһын туоруур кэммэр миэхэ баара тулхадыйбат эрэл санаа. Хаһан эрэ, хаһан эрэ күлүмүрдүү күнүм тыгыа, хаһан эрэ миэхэ да дьол кустуга сыдьаай. Эн сылаас, сымнаҕас сыһыаҥҥынан сылгытыйбыт куппун оҕуурдаан тутан далын иһигэр киллэрдиҥ. Куран харбыппын билэҥҥин күөх оттоох кыбыыгар хаайбытыҥ. Мин тэппини көрбөт тэһии кутум, тэлгэһэҕэр тэһийбэккэ, тотон туолан таһымнаан тэбиэһирэр түгэнигэр таптыыр өйдөөх харахтар тырым оттора тохтоту тыбыырбахтаат уоскуйуом тэһииммиттэн сиэттэриэм. Таайтарыылаах тылларгынан, хаала ааспыт сылларгынан мин сүрэхпин таарыйыма, ис дууһабын хаарыйыма. Таптал баара аалларбыта, сыһыан аала хаалларбыта. Холбообото хомоттоҕо, олоҕунан оонньоотоҕо. Ыйаах ыйда дьылҕабытын, аһардаҕа сылларбытын. Ааспыт ааста эргитимэ, ис турукпун кэрбэтимэ. Ити курдук умнулунна. Ырааппыта умулунна, таптал уота сандаарбыта, иҥэ сүтэ айтаарбыта. Бу сылга дьылҕабар эрэниэм, түгэни тутарга дьулуһуом, күннэтэ кэтэһэр буолуоҕум, эйигин көрүстүм ууллуоҕум. Аналым эн куота сылдьыма, бүгэнэ кирийэн хаалыма, аналлаах эн күҥҥэ кэтэһээр, сыһыыга тахсаҥҥын сиэттээр. Кытылым устунан хаамсыахпыт, кустан сүүрүрдэ туруохпут. Ленам кыты киэлитин көрүөхпүт. Өбүгэм алгыһын ылыахпыт. Соҕотох сыллартан салҕабын, эдэр саас ыраатан эрдэҕэ. Аҥаарбын буларга баҕабын, дьэ кэлэн хойутаан биэрдэҕэ. Арахпат алыптаах харахтар арахсан биэрбэттэр өйбүттэн. Арылхай ыпыраас харахтар абылыыр дьиктилээх эбиттэр. Ыллардым хараҕыҥ алыбар, умустум ол дириҥ далайга, көөрөөн тахсыбат дириҥҥэ, им бүтэй алыптаах түөмпэҕэ. Алыптаах харахтар көстөөрүҥ, астына дуоһуйа көрүөҕү, харахтар таптааҥҥыт көрөөрүҥ. Чаҕылхай уотунан оонньооруҥ. Тапталтан үөрдүннэр харахтар, иэйиннэн туоллуннар кинилэр. Толору дьол кыымын ыстыннар, тырымнас уотунан харахтар. Литературовед Николай Тобуроков аҕыһуонус тоҕуһуонус сыллардааҕы дьахтар поэзиятыгар биир уратыны булан бэлиэтээбитэ кэрэхсэбиллээх. Ол курдук бүгүҥҥү күннээҕи саха поэзията диэн ыстатыйатыгар маннык суруйар. Билигин биһиги дьахтар поэттарбыт эр дьоннорго тапталларын истиҥник, хорсуннук, уустаан-ураннаан сатаан суруйар буоллулар. Мин саамай үөрэрим баар Сайа, Венера, Умсуура Гольдерова суруйар истииллэрэ бэйэ-бэйэлэриттэн уратылаахтар. Ол курдук кинилэр аан дойдуга тулалыыр эйгэҕэ тус-туспа сыһыаннаахтар. Кинилэр айымньыларыттан билиҥҥи саха дьахтарын үтүө-кэрэ мөссүөнэ, хорсун, килбик таптала уонна олоххо ыраас сыһыана арыллар дии саныыбын диэн суруйбут. Билигин иһи болҕомтоҕутугар сүбэбит кыттыылааҕа Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Кирилл Михайлович Семенов ырытыыта. Сөп, дьэ, бастакы автор Сэгэй. Ото бу кини иддьа-иддьар иһигэр баар олус нарын иэйиилэрин хоһуйар эбит. Аата даҕаны кэрэҕин уруйдуу туруоҕум диэн. Инньэ гынан бу сэгэй бэйэтэ илдьэ-илдьэр иэйиитин бу күн бүгүнүгэр дылы илдьэ кэлбитин көрөбүт биһи манна. Оттон ити ааҕыытын иҥин чааһынан ону ырыта барбаппыт. Тоҕо диэтэххэ үгүс ааптардар бэйэлэрин хоһооннорун хороҕор кыайан ааҕааччылара суох буолааччы. Оттон бу иккис ааптар Саргылаана Маалыкай олус сонун диэххэ уонна туох үчүгэй обраһы манна айбыт эбит. Муус чопчу курдук муура чэҥирбит чэрдээх сүрэҕин муус устарый уулларбытын туһунан уонна хойутаан соҕус оттон арааһа ити бэйэтэ да маарыын эппитигэр курдук. Хойутуу оҕус кэлбит быһыылаах таптала, дьиҥнээх таптала. Бу үрдээх үчүгэй образтар образтарын образтаан суруйар кини. Сөп. Уонна буоллаҕына бүтэһик бүтэһик Сата уола дьэ бу дьиҥнээх классическай хоһооҥҥо маарынныыр хоһооннору суруйбут эбит. Холобура тэтимэ барыта баар, дьүөрэ тыллара ол аата рифмата эҥинэ барыта баар. Олус үчүгэй хоһоон дии саныыбын. Онон чэ барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Саргы Куо поэзиятыгар таптал романтиканнан илгийэр, ону ааһан омуннаахтык ойууланар. Лирическэй герой маннык этэр: «Таптаабытым сонуннук, миэнэ миэнин курдук омуннук. Эбэтэр таптал болуоссатыгар туруоҕум, эйигин кэтэһэн, таптал суугунас солко иэйиитигэр сууланан, таптал сааскы сибэккитин туймаардар сытынан духууланан. Саргы Куо элбэх поэмалаах поэт. Холобура, «Хатын кыыс» диэн остуоруйа тыыннаах поэмалаах. Бу поэма туһунан литературовед Варвара Окорокова этэн турар аллегорическай ис хоһоонноох романтическай поэма диэн. Түннүк анныгар үүнэн турар хатыҥ түннүк нөҥүө биир уолу таптыы көрөр уонна от күөх ырбаахылаах дьиэ иһигэр устан киирэр. Манна даҕатан эттэххэ, Саргылаана Гольдерова Сардаана телевизионнай биэриигэ ыалдьыттыы олорон эппиттээх. Мин поэт хараанан, поэт олоҕунан остуоруйа дойдутугар баарбын. Орто дойду олоҕо олоҥхо уонна сээркээн сэһэн эйгэтэ дии саныыбын диэн. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги үһүс бөлөх ааҕааччыларбытын болҕойуоҕуҥ. Эһигиннигитигэр Гаврил Адамов, Кыната ырыаһыт Наталья Корякина Наталиса уонна Валентина Бурнашова Кыната Василий Бурнашов. Василий Васильевич өр сылларга үөрэх эйгэтигэр үлэлээбитэ. Санатан этэр эбит буоллахха, Никита Аржаков устубут Тыгын Дархан киинэтигэр Бахсыгыр баай оруолун толорбута. Уонна 2024 сыллаахха Дьокуускай куорат үөрэнээччилэрэ устубут Сэһэн Ардьакыап диэн историческай киинэлэригэр сценарийга уонна режиссураҕа күүс-көмө буолбута уонна биир дойдулааҕын Сэһэн Ардьакыап оруолун оонньообута. Бу киинэ Санкт-Петербурга фестивальга кыайыылааҕынан буолбута. Уонна бу бөлөҕү түмүктүүллэр Мария Винокурова Мааны Маарыйа, кини кыната Геннадий Игнатьев Айыы оҕото, хомусчут уонна Нам улууһун Отуу уота литературнай түмсүү кыттыылааҕа. Болҕойуоҕуҥ. Сэгэриэм, дууһабын хомото олоҕун. Эн бүгүн ааспытыҥ привет диэбэккэ, сойбокко билинэр түгэҥҥэ суол уһун. Эрээри таптыырбын өйдүүгүн диэбэккэ. Алҕаска эбитэ дуу, куотан биэрэнэн, таах сойдо сэмэй бэлэҕим, пицца, додо, ардаары таһырдьа, дараамма сиэлинэн, тэтимҥэ кутуллан онньуура амадо. Остуоруйам сүрүн сыаната саҕарыйа, үөрүйэх телефон хатылыа, кэл дьиэҕэ. Ол эрэн майгыбар таҥнары харыйа үөмүүннэн эмиэ дьэргэлгэҥҥэ илдьиэҕэ. Эстибэт сулуһум, олоҕум аартыгар, тэтэркэй киэһээни ойуулаан наартыгар, Эйиэхэ уунаары мин үрүҥ розаны таас курдук тыыммакка Туруоҕум хос аны. Харахпар көрөөрү эн биири эрэ бил. Сүрэхпин хардыыттан тохтотор кыбыстыы. Хос күммүн ситэргэ ууллаары эрэ бил. Сайыһа хаалбытым уоспун хамыстыы. Кэтэһэн сүрэхпэр тиийбэккэ салгына, былааммын үс күнтэн уһатан ыксыыбын. Күлүккэ кистиирэ бу майгым халгына, билигин сыаллаатым хараххар тахсыыбын. Эстибэт сулуһум олоҕум аартыгар, тэтэркэй киэһээни ойуулаан наартыгар, Эйиэхэ уунаары мин үрүҥ розаны таас курдук тыыммакка туруоҕум хос аны. Оргууй аҕай сиэттиэх иккиэн. О тугу кичэйэн миигиттэн сылааһа намнааҕы партизан сүрэххэр кистиигин Ордугу ирдиир баҕа санааҥ былааһа, ньууньаабын тургутан тэниппэт этиигин. Чопчу эн биир тылы Аһыы тымныылаах лаатна диэни истэбин. Чэ, айманан, ааккын бутуйан. Аргыһыҥ буолуохпун барсыбат тиэстэбин. Ааспыт кэм төннүбэт күннэрин ахтыһан, санаһан ылабыт. Эдэркээн саастарбыт кэмнэрин эргэрбит альбомҥа көрөбүт. Эйиигин күн миэхэ санатан, иэдэстэр сылаастык тыгарам, итиинэн илгиэр тыынынан имэҥнээх иэйиитин ыытара. Эйигин ый миэхэ санатан, эргиччи сырдыгы ыһара. Аргыыйдык ыраахтан батыһан, атаарар кэриэтэ устара. Эйигин лыах миэхэ санатан, эмискэ иннибэр көстөрө. Күөх дуолга күн диэки сапсынан көөчүктүү көччүйэ көтөрө. Эйигин тыал миэхэ санатан, баттахпын нарыннык ыһара. Эппэҥнэс сүрэхпин хамсатан, эйэргээн оонньоһон ылара. Сааһырыы ааммытын тоҥсуйар. Саарбахтаан ол эрэн иһийэр. Тапталбыт күүһүттэн соһуйар. Таах эрдэ кэллим диэн билинэр. Төлкөбүт түстээбит суолунан элбэх сыл эн биһи бииргэбит. Дьылҕабыт ыйааҕын ылынан дьыл-хонук сүүрүгэр иккиэбит. Тэйсиһэ түстэрбит, ахтыһа, тэһийбэт буолабыт. Суохтаһа, күүтүһэ, истиҥник санаһа, көрсөбүт дууһалыын тардыһа. Күннээҕи сонуну сэлэһэ, көөнньүбүт үүттээх чэй иһэбит. Көрдүөс түгэни санаһан, күлсэбит, оҕолуу үөрэбит. Дьиктини, кэрэни арыйда, дьиҥ таптал биһиэхэ бу сиргэ ыраах дьол аартыгар ыҥырда, ыал буолуу ымыылаах биһигэм. Үтүөнү үксэтэр үрдүк күүс үөскүүр дии үйэлээх сыһыаҥҥа сүрэҕи аһыахтаах ол күлүүс сөп буолар биир эрэ түгэҥҥэ. Сүрэхпит күлүүһэ хаһан да сүппэтин туһугар дьулуһа олохпут олорон кэлбит олохпут буоспут иэйиитин сулуһа. Сирдээҕи тапталбыт ситимин сиэттэргэ ситэрэн көрөбүт. Олохпут бу күндү бэлэҕин ураты харыстыы тутабыт. Маҥнайгы маҥан хаарын күүлээн, сарыал уосанныгар уолунна. Уопсайын дьиэтиттэн тэскэлээн, уол арый хаамыытын тутунна. Эмискэ сүрэҕэ битийдэ, иннигэр кэрэчээн кыыс иһэр. Иэдэһэ сүр күүскэ тиийдэ, симиттэн бүтүннүү иһийдэ. Долгуппута уол кутун аймыыр, долгуннурар уһун суһуоҕа, абылаата дьон үксэ хайгыыр, арылхай киэҥ хара хараҕа. Бу дьикти түгэнтэн талбааран, сүрэҕэ тэбэрэ күүһүрдэ. Кыыс ааста, хаар тэҥэ кылбааран, уол кэнниттэн көрөн турбута. Ыраахтар даҕаны ыралар киэһээҥҥи чуумпурбут нууралга сүрэҕи уоскутар ырыалар үрүҥ хаар буоланнар уурууллар халлааҥҥа мичийэр ол сулус уол ыраас хараҕын санатар ириэрэр төлөннөөх күн курдук тулатын дьиктитик сылытар. Бу кэрэ ыраҕа уйдаран, кыыс улам утуйар оргууйдук утуйууй күөх түүлгэ куустаран, дьол кэлэн эн ааҥҥын тоҥсуйдун. Оҕолуу ыраастар даҕаны маҥнайгы хаар түспүт күннэрэ Остуоруйа дьолун санатар, үрэхтэр кэпсэтэр кэмнэрэ. Күннээҕи олоҕо киэркэйэ Күннэй кыыс таптала үрдүүрэ Ол истиҥ көрүүтүн сэрэйэн көхсүнэн эргиллэн көрдүүрэ Уол сытыы чох хара хараҕа чаҕылхай сулустуу сырдыыра, саһарха уотунан сандаара, сааскылыы мичээрдээн ааһара. Ол ахсын кыыс нарын сүрэҕэ иҥнибит туллуктуу мөхтөрө, иннэрдиин тэтэрэ кыыһара, иһигэр дьоллоно үөрэрэ. Саҥата суох утары көрсөн. Кэпсэппит саҕа сананан. Сүрэхтэрэ һырдыы үөрэн. Кэрэ иэйиинэн саҕара. Биллэн турар поэт Саргылана Гольдерова Саргы Куо лирикэтэ романтиканнан эрэ муҥурдаммат. Кини таптала саха поэзиятыгар бэйэтэ киллэрбит кэрэ, көҥүл, кэм, айан, кырдьык, итэҕэл өйдөбүллэрин кытта быстыспат ситимнээх. Кини хаһан эрэ маннык этэн турар: «Күн айыы таптал диэн баар эбит. Ол эйгэтигэр киирэн эрэбин» диэн эппитэ бу кини тапталы дириҥник, киэҥник көрүүтүн өссө чиҥэтэр. Күндү көрөөччүлэр билигин Сайа ырытыытын болҕойуоҕуҥ. Гаврил Адамов бу Тэтэркэй киэһэ диэн хоһоонун Наталья Корякиналыын аахтылар, Наталисалыын. Ото Гаврилбыт бу саха аныгы поэзиятыгар ураты көстүү диэн этиэххэ сөп. Онтон тоҕо ол хуруйар оҕо элбэх эҥин диэхтэрин сөп гынан баран, мин була киниэхэ тугу бэлиэтии көрдүм диэн, кини поэзия теориятын наһаа билэр. Холобур, эдэр оҕолор үксэттэн көҥүллүк били хайдах киирэн кэлбитинэн хуруйар игинэбит буоллахтарына, кини дьэ тылы мускуйан, билити бэйэтэ баарын эппитигэр дылы һылайыахха хөп диэҕэр дылы хуруйар быһылах. Ол буоллаҕынан көстөр хоһоонугар хайдаары кини хоһооно хоһоон буолбакка охсуһуу хонуутун курдук. Ол охсуһуута была киниэнэ туох бу били омоним эбэтэр рифма буолар тыллары көрдүүр наһаа. Онто былаанан бу хоһоонугар отон биллэн турар олус үчүгэй эмиэ туох ураты дорҕооннору биэрэр гынан баран биир өттүнэн ыаратар уонна хайдары ис хоһоонугар буолбакка үксүн ол туох өттүгэр били рифма көрдөөһүнүгэр омоним тыл көрдөөһүнүгэр охтон хаалар дуу диэн маннык ханыахха сөп Чэ холобур бу этэр дии Сэгэриэм дууһабын хомото олуһун, эн бүгүн ааспытыҥ пирибиэт диэбэккэ, сойбокко билинэр түгэҥҥэ суол уһун, эрээри таптыырбын өйдүүгүн диэбэккэ. Ити сөп. Туох олуһун бу сэгэриэм дууһабын хомото олуһун диэн һэп. Ол мин эйэнэбитин буолбаннык тиэхэбиппин билэ сэгэриэм дууһабын олуһун хомото диэм этэ буолла. Оттон кини туох хомото олуһун диир. Тоҕо диэтэххэ кини үһүс ыстрафатыгар суол уһун диэн этээри сылдьар эбитэ. Ол иһин ол туһуттан кини бу курдук ыаратан кэбиһэр хоһоону. Ол да быһыытынан холобур манна кыната өйдүү хатыырыгар бу хоһоону үөрэтэригэр наһаа элбэх тугу көрбүт быһылаах диэн аатым. Эрэйи көрбүт быһылаах наһаа үчүгдүк кыһаллан үөрэтэ сатаабыккынан баран били элбэх тылларын көтүттэ уонна тоһороҕун эмиэ киһи өйдөммөтүгүн түгэннэрэ баар буоллаа дии. Ото бу туох тэтэркэй киэһэ диэн наһаа тэтэркэй буолбатах курдук эптэ. Хайдара бу уустук оҕус майгылаах уол кыыһы кэтэспитин этэр. Уонна буоллаҕына тон ити рассказ в стихах диэн били хоһоон хоһоонунан кэпсээн курдук ити холор блок незнакомка тыынигин оннук дииллэр дии. Аа били бу туох буолбутун барытын маннык туохтаан этэр аха бу додо пицца даҕылбытын этэр иҥин үрүҥ розаттан онтон холобур туох бүтэһигэр буолаанан бу мин киниттэн эн мин атын тиэстэттэн оҥоһуллубуппун диэн бу эбэтэр эмиэ бу тыл сырсыытыгар буоллаана холобур туох диэн дии аргыһыҥ буолуохпун барсыбат тиэстэбин диир барсыбат тиэстэтэ диэн туохха кавычкаҕа киирбит ону буоллаҕына бу иннигэр кини аһыы тымнылах ладно диэни истэбин диэбитэ Ол истэбин диэҥҥэ рифмалаары кини тиэстэбин диэн хоруйбут. Рифманы сыбыт да бэтэр бу мин олох атын тиэстэбин диэн биритинэн эмиэ хөпкө холбоһор курдук ис хоһооно даҕаны, рифмата даҕаны. Огуна манчан хитинник үлэлээтэххэ оттон улуу айымньыны эбэтэр алҕаска дуу эбэтэр туохтук хуруйан кэбиһиэххэ хөп эбэтэр наһаа маннык бара турдахха эмиэ барытын бутуйан били туох хоһоон буолбатах хоһооннор буолан хаалыахтарын сөп. Онон былаанан ити бүгүн үчүгэй баайдык саргыкону ахта саныы олоробут дии. Аха онно былаан кини көҥүл хоһооннорунан олох киирбитэ. Туох тариф маныйым буолбакка гынан баран бэйэтэ ис музыкалаах тугу этэрин били көҥүллүк ман халыччы хуруйан. Оннукка ин холонон көрөр эрэ оччоҕунан ити баҕар эмиэ тугу эрэ тутан ылыаххын сөп. Бэйэҥ бэйэҕин атын-атын туохтарга киэбинэн иэн хоруйарга холонон көр. Ити бэйэҥ хоһоон диэн тугун, ханнык ол туох сытыары рифмаайын кытта бартыгар киирсэ сатыгын иэн была ону онтон баҕар төлөрүйөххүн хөп буолуо. Итини тохтотоҥҥун хайда эрэ бу ис санааҕын хайда эрэ туоҕунан үчүгэй образтарынан көҥүллүк этэргэ үөрэнэ сатыырыҥ буоллар өссө онно баҕар олох өссө атын тугунан дорҕооннонон кылабачыйан тахсыаххын сөп. Онтон Валентина Бурнашова дьэ ити мин бэйэм да билэрбинэн онтон туох бу таптал поэзиятыгар бартыгар хайда эрэ хараастыылаах табыллыбатах эҥин тапталлар хурулуннахтарына ордук холобур киһи сүрэҕин таарыйаллар уонна буоллаан онтон дьоллоох киһи үчүгэйдик наһаа маннык хуруйбат хуруйа сатаабат дьолунан хөп буолаҕын бу. Онтон ханна хаһан эрэ хомойдоххуна нигин дьэ ордук киирэр быылах ол иһин үгүс поэттар хоһоонноро маннык туох курус тыыннаах буолар. Онно биир өттүнэн тон поэттар сүрэхтэрэ уйан чараас буолан хайдара сонумсахтар эҥин диэччилэр хөп. Ону барытын утаран бу наһаа үчүгэй дьоллоох таптал туһунан суруйар эбит. Ону бу кини Валентина саха тылын толору баһылаабыт киһи диэн санаатым. Бу биир хоһоонуттан көрөммүн, икки хоһоонуттан хэп. Ону туох бу таптыыр киһитин этэр дии күн миэхэ санатан иэдэспэр сылаастык тыгар, отто ый миэхэ санатан эргиччи бу ыраахтан батыһар диэн курдук били күнэ ыйа барыта бу киһи туһунан санаата киниэнэ барыта бу киһи туһунан эбит күнүстэри түүннэри ону баланан бу мин күнү быһа олордум ону ханыы олордум иин диэбэккэ күн миэхэ эппитэ ый миэхэ эппитэ тыал миэхэ лыах миэхэ диэн итинтэн биллэн турар ити үгүспүт поэттар хоһоонноругар элбэхтик киирэр холооһуннар иин гынан баран. Валентина киэнигэр үчүгэй баайдык туохтук киирэн хаалар эбит ис киирбэх баайдык. Таптал сааһы билиммэт диэн һэп. Сааһырыы ааммытын тоҥсуйар, саарбахтаан ол эрэн иһийэр. Бу ыал дьыл ыал кырдьык дьоллоохтор эбит. Кинилэр былаанан били бэл тапталлара кырдьыбатах. Ол иһин бу сааһырыы хайдара бу киирээри гынан баран саарбахтыыр. Ити бу ыал туругун кинилэр дьоллорун наһаа үчүгэйдик этэн кэбиһэр хоһоон дии. Икки эрэ строкада да ылан көрдөххүнэ. Бу тапталбыт күүһүттэн соһуйан билэ таах эрдэ кэлбиппин диир баттабы сааһырыы. Оннук буоллар оттон хаха ити курдук туруктаах ыал элбиирэ буоллар диэн киһи баҕар, баҕарар наһаа үчүгэй хоһоонунан бу курдук этэр поэттар баалларыгар эмиэ киһи астынар. Мааны Маарыйа Геннадий Игнатьевтыын «Таптал уйата сэргэлээх» диэн аахтылар. Наһаа үчүгэйдик эдэр дьон бу хоһоон ис хоһоонун сахарахха көрдөрөр гынан эбэннэр күүһүрдэн биэрдилэр диэххэ. Уонна онтон бу хоһоон били киһи бэйэтин туһунан буолбакка, атын кыыс, Күннэй диэн кыыс туһунан хуруллубут. Онтон манна үчүгэйдик үлэлиэххэ, үлэлэниллиэхтээх эбит. Манна былаана Бу маҥнайгы маҥан хаар үҥкүүлээн Сарыал уол санныгар уолун. Сарыал диэн бу аата дуу эбэтэр аата уол аата. Ол аата Күннэй диэн кыыс, Сарыал диэн уол. Ото биирин түгэр эмиэ дьиҥнээх Сарыал, күн киирэр Сарыала уол санныгар эмиэ ууллубута эмиэ куһаана оһох буолуох курдук ээ. Ону былаана бу эмиэ дьэ туоҕу ыһыссан рифманы ыһыссан былаана били уол арыый хаамыытын туттун туттунна эҥин диэн үрэҕи уоскутар ырыалар үрүҥ хаар буоланнар уурууллар диэн наһаа үчүгэй эмиэ хаҥа булумньу курдук мин көрдөхпүнэ таптал хоһоонугар. Хоһоон суһума барыл эрэллээх доҕотторун уонна өйөөччүлэрин кытары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук Саха Республикатын Ил Дарханын дьаһалтатын уонна бырабыыталыстыбатын тыллар сайдыыларын управлениета салайааччы Римма Жиркова, Семен Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата директор Август Егоров. Кинигэ таһаарыытыгын эйгэтигэр эҥкилэ суох ситиһиилээхтик үлэлиир Офсет киин салайааччы Дария Скобелева. Күрүлгэн уус-уран сурунаал эрэдээктэр Афанасий Гуринов Арчылан уонна Далбар Хотун общественно-политическай сурунаал эрэдээктэр Айталина Никифорова, маны сэргэ Үйэ сурунаал эрэдээктэр Николай Кривошапкин уонна Ийэ тыл көҥүл түмсүү салайааччы Наталья Михалева-Сайа. Күндү доҕоттор билигин биһиги олус үчүгэй түһүмэхпитигэр айаннаан кэллибит. Ол курдук биһиги саҥа ыалдьыты көрсөбүт. Эһиги иннигитигэр Саха Республикатын народнай бэйиэтэ Саргылана Гольдерова Саргы Куо. Саргы Куо эйигин наһаа биһиги күүппүппүт. Оннуттан бэлэмнэннибит, кэпсэтиигэ. Онон дьэ мин саҕалыахпын баҕарабын ити эн бэйэҥ айар ааккыттан. Биһиги билэрбитинэн Кэрэҕэ айан диэн кинигэҕэр анаан бу ааты ылыммытыҥ дии, Саргы Куо диэн. Оннуттан кэлин истибиппинэн бу аат бэйэтэ эмиэ туһунан суолталаммыт этэ. Дьэ ол туһунан билиһиннэрэ түсэрэ. Оттон ити сахалыы аат диэҥҥэ айаннаан кэлиим өр соҕус буолбута. Саргылаана Гольдерова диэн аатынан саха литературатыгар киирбитим. Онтон 2000 сыллаахха өр соҕус буолан баран «Кэрэҕэ айан» диэн кинигэм тахсыбыта. Үс кинигэм кэнниттэн аҕыс сыл буолан баран, бу тоҕуону сыллар кэннилэриттэн биһиги сахалыы эйгэбит сүрдээҕин уһуктубут кэм этэ. Ону мин аҕам этээччи, эн хоһоонньут, суруйааччы буоларгын билбитим буоллар, мин эйиин Саргылаана диэн ааттыы уохтаах этим. Мин эйиин сахалыы Саргы диэн ааттыахтаах этим диэбитэ. Гольдеровтар диэммитин Куолдьаровтар диэн ычча биһи Куо диэн ити псевдониммар сыһыаран кэбиспитим. Тоҕо диэтэргин оттон бэйэм кыыс дьахтар бэйиэт буоллаҕым дии. Онно Куо диэн оттон бу тас кэрэнэри буолбатах ис эйгэ кэрэтин эмиэ ситимниир. Бу мин хахалыы аатым оттон улаҕалаах оҕус инник өйдөбүлтэн тахсыбыта. Саргы Куо эн төрөөбүт сылгар аҕаҥ Василий Гольдеров Ороһу уола Илгэлээх ардах диэн бастакы кинигэтэ тахсыбыт. Бэйэҥ бу бастакы аан бастакы аһаҕас сурук диэн кинигэҕэр Илгэлээх ардах диэн аҕаҥ кинигэтин аатынан хоһоонноох эбиккин. Ону мин эйиэхэ санатыахпын баҕарабын. Дьиэ муннугар саспакка, зонтигынан сабыммакка, мин хаамтым ардахха куустаран, соһуйбут дьоннор харахтарыгар дьол эдэр саас толбонун түһэрэ. Ааһа турдум илгэлээх ардаҕы күллэрэ диэн. Онуттан итинтэн иһиэттэрин ыйытыахпын баҕарабын. Эн холобура бу аҕаҥ курдук прозаҕа игин холонон көрбөтөҕүҥ дуо? Аҕам илгэлээх ардах кинигэтин кытары тэбис тэҥҥэ мин эмиэ борто туруу дойдуга төрөөбүт эбиппин уонна ити илгэлээх ардах диэн метафорическай өйдөбүлү наһаа поэзиябар эмиэ киллэрэбин. Уонна наһаа сөбүлүүбүн бу илгэлээх ардах түстэҕинэ. Уонна саха литературатыгар бу аҕам бэйэтин илгэлээх ардах диэн кэпсээнинэн бастакы кинигэтин таһаарбытыгар бу илгэлээх ардах диэн өйдөбүл сүрдээҕин киирбитэ дииллэр. Онуттан мин олоҕум тухары миигин бу илгэлээх ардах арыаллыыр уоннуттан кэпсээҥҥэ холонуулар биллэн турар бааллар. Бааллар. Ханна диэтэр оскуолаҕа оскуоланы бүтэрэн баран оскуолам олоҕун туһунан биир халыҥ тэтэрээт сэһэн курдук эмиэ суруйбуттаахпын. Ол гынан баран бу мин кэпсээнньит буолбатах быһылаахпын мин бэйиэт диэммин бу кэпсээн жанрын сорох ньымаларын билбэппин дуу диэн бэйэбэр саарбахтыыр санаалар миигин ол кэпсээннэрбин даҕаны ол оҕотук сэһэммин даҕаны ыраах архыыпкар архыыппар ото сыталлар онтон билиҥҥи санаабар мин буллаҕына бу иһин биир ханнык эрэ түгэҥҥэ бу кэпсээннэрим арыы мунньуллубуттарын кэннэрэ кэннэтон кэпсээн кинигэтин таһаарбыт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Саргы Куойан наһаа үчүгэй сэһэнньиккин дии. Хайдары олоҥхо тыыннааххын чахчы. Саха омук бэйэтэ олоҥхо куттаах омук буоллаҕа дии. Ону хас биирдии ийэ аҕа ууһугар олоҥхоһуттар даҕаны, тойуксуттар даҕаны, ырыаһыттар даҕаны бааллар дии саныыбын. Биһиги даҕаны хайдах эрэ биһиги ийэ аҕа ууспутугар бу уус ойуун олоҥхоһут ситимэ баар аҕай. Ол онтон даҕаны буолу мин ити уһун тыыннаах айымньылары суруйар буолбутум. Ити олоҥхо кутум уһуктуута быһыла. Ону хайдах ол кэлэри хуккулла турар ол уһун киэҥ бу кэлэ турар айымньын мин быһан отон кээспэт буллаам дии туох кэлэринэн оннук дьэ уһун тыыннаах айымньылар кэлэр буолбуттарыгар мин ити хайдах эрэ олоҥхолуу бэйиэмэлэр ол оннук анаарыылаах хоруйулар кэлэр буолбуттара. Онто ийэ хайдаҕый билигин төһө сурулларый таптал туһунан? Оттон тапталын кэҥиир буллаҕа дии. Тапталын мөлтөөбөт, тапталын кэҥиир. То бары билэбит, таптал диэн муҥура суох буллаҕа дии. Олоххо таптал, дьоҥҥо-сэргэҕэ таптал, айылҕаҕа таптал, аан дойдуга таптал, таптыыр идэҕэр, бу ийэ тылгар туохха барытыгар тапталын улаатан кэлэр. Наһаа үчүгэй. Саргы Куо уонна поэзияҕа дьүөгэлэспит поэтыҥ Сандария Александра Григорьева туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Кини бэлиэ сааһын туолбута дии. Наһаа үчүгэйдик бу сэргэлээххэ эһиги иккиэн хаамыстаххытына дьон эргиллэн көрөр. Оннук кэрэ дьүһүннээх саха кыргыттара үһүгүт. Мин ол туһунан наар истэбин. Онон дьэ дьүөгэҥ Сандария туһунан, кини поэзиятын туһунан туга этиэҥ этэй? Оттон биһиги ити эдэркээн ааспытыгар университекка көрсөммүт, дьүөрэлэһэн, дьүөгэлэһэн, бачча ааспытыр диэртэн дьүөгэлиибит. Сандария таптал туһунан суруйбут хоһооннорун да аахтахпына мин билэбин, холобура бу хоһоону кини кимиэхэ анаабытын. Мин таптал туһунан хоһооннорбун ол табыллыбатаҕын, ытаабыппын, хоҥообуппун да, үөрбүппүн да, көппүппүн да кини эмиэ билэр. Бу геройа ким буоларый? Ол курдук оттон таптал иэйиитигэр уйдаран биһеттон хоһоон хонуутугар дугунан киирбит бэйиэттэрбит. Онтон кэнники бу Хандарияны холобура айымньыларын аахтахпына эмиэ һөҕөбүн. Кини чахчы даҕаны хибилиҥҥи поэзиятын аахтахпына бу кини поэзиятыгар барыта баар. Биһиги сахабыт тыла баайа, бараммат баайа, бу олоҥхо тыла, бу кини образтааһына, бу оһуордаан, мандардаан хайдах эрэ сүрдээх үчүгэйдик тылы туттара, тыла минньигэһэ, этэргэ дылы кини бу тыл маастара. Саргылана Васильевна бастатан туран Саха Республикатын народнай бэйэтэ буолбуккунан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэбин тиэрдэбин. Мин маннык ыйытык биэриэхпин баҕарабын. Эн хоһоонноргор, поэзияҕар утумнааһын, удьуордааһын диэн тыллар элбэхтик элбэхтик көрсүллэллэр. Атын тыыннаах, атын кэм бэйэтэбин дии саныыр этим. Ону биирдэ миэхэ Николай Калитин эппитэ, эн бу көҥүл хоһооннорун уонна аҕан көҥүл хоһоонноро хайдах эрэ бу аҕан хоһоон аҕан поэзиятын салҕыыта курдук диэн сүрдээх эһиги маарыннаһар тыыннааххыт диэбитэ. Онуттан билин кэнники мин аҕам поэзиятыгар бу билиҥҥи өйбүнэн санаабынан төннөммүн аахтахпына чахчы даҕаны аҕам аҕабын кытары биир тыыннаах, биир көҥүл тутуллаах сахалыы эйгэлээх маннык оннук айымньылары айар бэйиэттэр эбиппит. Бу удьуор утумунан кэлбит бу айар тыыны халҕаары ол ол онтон мин поэзиям тыына хаҕыллыбыт быһылаах. Саргы Куоттан бу биһиги бэйиэти тутан олороммут хайдахтааны хоһоон аахтарбакка эрэ ыыппат буоллахпыт дии. Онон дьэ таптал туһунан биир эмэ хоһооҥҥун ааҕан үөрдэриҥ буоллар. Бүгүн бу сахалыы таптал олох диэн хоһоону ааҕыым. Сахалыы таптал олох. Хараам балаҕаммын сылытар, аал уоттаах оһох. Суохтуубун эйигин олус. Эйигинэ суох туску олоҕум да курус. Ол иһин быһыылаах Олох саҕа уһуннаах, дьылҕам сэһэнин суруйабын. Тапталым туругурар үйэтигэр, үктэнэрим туһугар тугу барытын тулуйабын. Эйигинэ суох ааһар сыллары да уйдаҕым. Дууһабыттан таптал күн эрэ тыктын, Сүрэхпиттэн таптал сибэккитэрэ тылыннын, Саатар эн миигин таптыыр сураҕыҥ Дууһам түгэҕэр саһан сыттын, Таптала суох кыһын хаарын үрүҥ күдэригэ суолбун саптын, Мин син биир айаннаан тиийиэҕим Тапталым сириэдийэр сайыныгар, тапталым сүрэхтэнэр айыыларым ыһыаҕар. Билэбин билигин мин киммин, ылынабын билигин ис дьиҥмин. Баспыттан атахпар тиийэ дьахтарбын, эйиэхэ анаммыт сахалыы тапталбын. Дети курдук сахалыы таптал туһунан. Саргы Куоҕа санаабытын эмиэ ситэри этэн биэри кэбиһиэҕиҥ, хайдах биэрии ааста, төһө табыллан аахтыгыт, санааҕыт төһө көтөҕүлүннэ? Иэйии уонна бу атын дьоннор иэйиилэрин эмиэ истэр эмиэ интириэһинэй баҕайы эбит, наһаа үчүгэй. Онно уосунан таптал темата диэн оттон хаһан баҕарар баар буолла дебат такый таптал баар буолан киһи баар таптал баар буолан олох баар онон буоллаҕына бу таптал өрүү туругура туруохтаах диэн Маннык тэрээһиҥҥэ мин бастакыбын сылдьабын. Олус интэриэһинэй. Ол иһин олохто бу хас биирдии утаххан кыттар дьоннору барыларын көрөбүн. Оттон олус хадда эрэ соһуччу оҕус миэхэ эрдэ холобур инник хоһоон ааҕаларын иин сылдьыбатаҕым инниктэргэ бэйэбит урут кыттар этибит буоллаайы. Мин үөрэ санаатым. Билиҥҥи бу эдэр ыччаттарбыт эмиэ маннык тэрээһиннэргэ кыттаннар бэйэлэрин көрдөрөллөрө, бэйэлэрин ааттаталлара мээнэхпэр олус үчүгэй. Оннуттан кырдьыктыы интэриэһинэй баадьа бу билиҥҥилии Хоһооннор. Соһуччу буолдулар. Соһуччу каддер кирине баайбыт. Киһи истэригэр олох атын эбит. Ол иһин каддерыттан мин билигин эмиэ бу маннык эдэр ыччаттар хоһооннорун ылан ааҕан көрүөхпүн баардым. Түмүктүүр түһүмэхпитигэр тиийэн кэллибит. 2015 сыллаахха Валентина Семенова бүгүҥҥү сүбэбит кыттыылааҕа, тыл билимин доктора, тыл билимин хандьыдаата Наталья Бурцеваны кытары сүргэ көтөҕүү диэн санааны кынаттыыр хоһооннору түмэн олус үчүгэй кинигэни таһаарбыттара. Бу кинигэҕэ барыта 36 бэйиэт хоһооно киирбитэ. Онтон бу биһи бүгүҥҥү ыалдьыппыт саамай элбэх хоһоонноох автор буолбута. Ол курдук Саргы Куо 15 хоһооно киирбит. Аны Саргы Куо бэйэтин бу холобура этэрэ мин алгысчыппын диэн. Уонна буолна поэт алгыһынан дьон-сэргэ сүргэтин көтөҕөрө бу кини поэзиятын сүрүн тосхоло дии саныыбыт. Онон дьэ бу алгыс тыыннаах бэйиэт биһиэхэ бүгүн кэлэн олорор эмиэ наһаа үчүгэй диэн туран түмүктүүр тылы тиэрдэригэр көрдөһөбүт сүбэ председателиттэн Саяттан. Таптал поэзията диэн, таптал хоһоонноро диэнтэн бары кэмнэр уонна бары омуктар поэттарын поэт гыммыт, тылларын уран оҥорбут турук иэйии буоллаҕа дии сүдү. Аха. Оннуттан сахалар эмиэ былыр-былыргыттан таптал туһунан туойбуттара, ыллаабыттара Саргылаана Маалыкай курдук олох кырдьыгынан этэр былыргы биһиги эдьиийдэрбит бааллар эбит туох диэн билэтэй таптыыр киһитин били сиһим тоноҕоһун устун аккын мин сиһим тоноҕоһун устун хаамтарыам иин диэн курдук чэ ити кини төннөн кэлэри ол курдук олох маннык сүрэҕэ сүрэҕин иэйиитин барытын аһаҕастык уонна кырдьык да итэҕэтиилээх баҕайдык ыллаабытын дьэ хуруйан бараннар бу хайдахтаах курдук бу сахалар поэзиялахтары хуруйа дьон хас биирдии киһи бу биһиги хахабыт лирикатыгар тапталын поэзиятыгар тон эмиэ эбиини киллэрэ хатыыр туох тугу хаҥаны хаҥаны хуруйабын диэбэт киһи угунан баран дьэ бу литературоведтар игин булан таһаараллар була дьэ бу үйэ эбэтэр бу сылларга бу маннык тапталы бу курдук хоһуйбутпут биһиги сахалар диэн ити курдук били бу жанрбыт эмиэ хайдан иһиэхтээх була. Ити бу Саргыкону кытта бүгүн кэпсэтииттэн мин биллэн турар Баһылай Гольдеровы олох бу харахпар көрөн кэллим хэп кини былаанан хэбиэскэй кэм поэта буоллаҕа дии. Ол кэмҥэ дьэ били олоҥхоттон тэйэн ити түөттүү строфалаах маннык киэптээх хоһооннорго көһүү барбыт кэмигэр олох кини ааҕар этэ дии маннык туран эрэн олоҥхолуу били миигин иккистээн төрүүрүҥ буоллар ханнык улууһу талыаҥ этэ игин диэн курдук дьэ ити курдук ийэм маннык уһун хоһооннордоох этэ эмиэ маннык көҥүл баҕайдык этэр тыынар уонна кырдьык кини бу тыына кини ол туруга иһин биир саргы куоҕа эмиэ бу бэриллибитин биһиги көрөбүт. Онтон таптал диэн эмиэ биир киһи поэт буолбатах киһи таптал диэн ыарыы диэн эппитэ. Хайдах эрэ киһигэ дьан хаалар били маньяк иһин курдук буолар. Били биир эрэ киһини кини уолун эрэ ирдиир, кини эрэ хараҕын уотун маныыр игин буолан хаалар диэн онтон миэхэ манна хоһоон төрөөбүтэ. Иэйии диэҕи, иэйии маннык иэдэтэрин билбэппин, ыарыы диэҕи, ыарыы маннык ымсыылааҕын көрбөппүн, хоргус биирдэ хорсун буолан хотоҕойо тыаһаан туруо, өйдөөх биирдэ ааргы буолан эриэн ыкка элэк барыа, кэрээн биирдэ дьэллэм буолан ыйдаах күҥҥэ ыһыах ыһыа, ордуос биирдэ уйан буолан уулааҕынан көрүө-истиэ. Айыы диэҕи айыы маннык айманыылаах буолбат ини, анал диэҕи анал маннык таабырыннаах буолбат ини, таптал эрэ, таптал эрэ таҥаралыын мөккүһэр, кини эрэ имэҥ күүһэ кэнчээрини үөскэтэр, кини эрэ аптаах уота көҥөс түөскэ күөдьүйэр, кини эрэ умсулҕана улуу дьолго холонор, таптал эрэ үһүйээнэ үйэлэргэ хоһуллар. Хараҥа халлаантан намылыйа түһэр мап-маҥан хаар мин хаамар суолбар. Сулустуу сандаар. Тапталым эн миигин олуһун суохтааҥҥын, утуйбут куоратыҥ устунан хаамаар, бу түһэр хаар нүһүлгэнигэр кустарар. Эһиги иннигитигэр норуот бэйиэтэ Саргы Куо. Күндү доҕоттор уонна көрөөччүлэр, Саргы Куо дириҥ бөлүһүөктүү көрүүлээх поэзиятын туһунан тыл билимин доктора Варвара Окорокова Саргы Куо алгыстаах айанын аартыктара диэн монографиятыттан билсиэххитин сөп. Онтон биһиги аныгыскы сырыыга тылбаас түһүлгэтигэр көрсүөхпүт. Сахабыт алгыстаах оһуора олохпут аргыһа буолуохтун. Өбүгэ ойуута мандара саха көбүөр. Настоящая ценность рождается не в офисах, а в цехах. Компания «Всет» — это собственное производство. Мы создаем не просто нагрудные значки, а вещественную память. Ваши корпоративные традиции, награды за достижения, памятные символы. Мы воплощаем их в металле, эмали и качестве, которое пронесете через годы. «Офсет» — ваша история в металле. Хоһоон үөскүүр долгуйуттан, хомус тыаһа түгэнтэн, хомолтоттон, үөрүүттэн, хоҥкунаабыт иэйииттэн. Хоһоон суһума.